ʻOku ou fie tuku ai pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua ko ʻene kei tauhi ʻofa ʻoku fai mai ki heʻetau moʻui, ʻo lava ke tau toe aʻusia mai ai ʻa e houa fakakoloa ko eni, pea ke hoko atu ke tau ako ki heʻene folofola. ʻOku tau kei hoko atu pē foki he tohi ko ena Hepelū vahe 1. Pea ʻoku tau hoko mai eni ʻi he ako ko eni ki he veesi ko ia ko hono 4. ʻA ia ʻoku pehē ʻa ʻene fakalea: ʻOku ne ʻafio ʻi ʻolunga, pea kuo ne hoko ʻo fuʻu māʻolunga ʻi he kau ʻāngelo, ke hoa mo e fuʻu hulu atu ʻo e huafa kuo tō moʻona ʻi hoʻonautolu. ʻI he paaki ʻa Uesi ʻoku fakalea ʻe Uesi ʻo pehē, pea kuo māʻolunga lahi ʻaupito ʻa Sīsū ʻi he kau ʻāngelo. Ko e meʻa ʻi heʻene maʻu totonu ʻa e huafa lelei lahi ʻiate kinautolu. Talamai he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he veesi ko eni ko hono 4, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻa e māʻolunga ʻa Sīsū Kalaisi he kau pēteliake, kae pehē foki he kau palōfita mo e kau lotu māʻoniʻoni kotoa pē. Ka ʻoku toe fuʻu māʻolunga foki ʻa Sīsū ʻi he kau ʻāngelo. Pea ko Sīsū foki ʻoku pule ia ki he meʻa kotoa pē. ʻO ʻi he veesi ko eni ʻa ia naʻa tau lave ki ai he veesi ko ia ko hono 3. Mahuʻinga ko eni tuʻunga lāngilangi ʻo Sīsū ʻi māmani. Ko eni he veesi ko hono 4 ʻoku talanoa leva ki hono tuʻunga ko ia ʻi he langi. Pea ko e hoko foki eni ko e fakamatala fakaʻulia ia, he koeʻuhi ko e kau ʻāngelo. Ko e kau ʻāngelo ʻoku fuʻu fakaʻapaʻapaʻia ia ʻi he Tohi Tapu. Mahino foki kiate kitautolu ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e kau ʻāngelo ʻa e ngaahi nima talafekau ia ʻo e ʻOtua. ʻO hangē ko hono foaki ko ia ʻo e fekau ʻe 10 ʻi he moʻunga Sainai. Pea pehē foki mo e ngaahi fakahoko fekau ʻa e ʻOtua ki he kau palōfita kehekehe. ʻO hangē ko Sōsiua, ko ʻIlaisiā, ko Kitione, ko ʻAisea, pea mo hai fua. Pea ʻoku tau fakatokangaʻi leva ʻa e mahuʻinga ko ē ʻoku talamai ʻoku māʻolunga ʻa Sīsū ia ʻi he kau ʻāngelo. He ko hono ʻuhinga ʻa e māʻolunga ko ē ʻa Sīsū ke fakamahino ʻoku ne malava ʻa e fakamoʻui ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻIkai ke malava he kau ʻāngelo. ʻOku lave pē ʻa Hepelū vahe 2 veesi 2, he kapau naʻe tuʻu maʻu ʻa e lea naʻe leaʻaki he kau ʻāngelo, pea ko e maumauʻi pea mo e talangataʻa kotoa pē naʻe maʻu hono totongi totonu. Ngāue vahe 7 veesi 53. ʻA kimoutolu naʻe maʻu ʻa e fono ʻi he ʻao ʻo e kau ʻāngelo, kae ʻikai fai ki ai. ʻOku toe talamai ʻe Paula, Kalētia vahe 3 veesi 19, pea tā ko e ʻumaʻā ʻa e fono, naʻe fakalahi ʻaki ia ko e meʻa ʻi he angahala, kae ʻoua ke hoko ʻa e talaʻofa, pea naʻe tauhi ia ʻe he kau ʻāngelo ki he nima ʻo e fakalaloa. Pea ʻoku tau fakatokangaʻi ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e kau ʻāngelo, naʻe fai pē makatuʻunga ko ʻenau talitali ke teuteu hoko mai ko eni ʻa honau fakalaloa ʻo e faʻahinga tangata. He ko e kau ʻāngelo ko e kau talafekau pē ia ʻa e ʻOtua. ʻOku nau fakaongoongo pē mo talangofua ki he talafekau ki he ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻe kinautolu ʻa e ivi pea mo e mafai ko ia ʻoku maʻu ʻe Sīsū Kalaisi. ʻO hangē naʻa tau lave ki ai he ngaahi veesi ko ena kimuʻa. Māʻolunga ia he meʻa kotoa. Māʻolunga ia ʻi he kau palōfita, māʻolunga ʻi he kau mātuʻa. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ne puleʻi ʻe ia ʻa e ʻunivēsi ko eni, pea mo e nāunau kotoa ʻo e ʻunivēsi ko eni, kae pehē foki mo e ngaahi meʻa hā mai, mo e meʻa taʻehā mai. Pea ko ha toki fakamatala ongo kehe eni ʻa e talamai ko eni. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku fuʻu māʻolunga makehe ange ia ʻi he kau ʻāngelo. Ke fakamahino ko ia ʻoku mafai ki he meʻa kotoa pē. ʻOku ne puleʻi ʻa langi pea mo māmani. He ʻoku talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻe punou ki ai ʻa langi, ʻoku punou ki ai pea mo māmani, pea toe punou ki ai mo e meʻa kotoa pē ʻi lalofonua. Saame 147 veesi 15 ki he 18. Pea ʻoku ne tuku atu ʻene fekau ki he maama. ʻOku lele vave ʻaupito ʻene folofola, ʻoku ne ʻange ʻa e sinou hangē ko e vavai. ʻOku ne tuitui ʻa e hahaʻi maka hangē ha efu valevale. Pea ʻoku ne laka atu ʻene ʻaisi hangē ha momoʻi mā. Pea ko hai ʻe matuʻuaki ʻene momoko fakamohe meʻa? ʻOku ne tuku atu ʻene folofola, pea nau ʻā ai. Talamai heni ʻe he pēteliake, mahuʻinga ʻo Sīsū. ʻOku tau mohe kotoa, ʻoku tau mokosia kotoa, ʻuhinga pē ʻoku ne tuku mai ʻa e ngaahi meʻa pē ia ʻoku faʻiteliha ki ai ke ne fakahoko mai. ʻOku ne fakahoko mai e sinou, kae pehē ki he hahaʻi maka. Pea ko hai te ne matuʻuaki ʻa e fuʻu faʻahinga momoko ia? He ko e ʻOtua foki, ʻOtua ʻo e fakafiemālie. Ka ʻoku talamai heni ʻe he pēteliake, ko e ʻuhinga ia ʻene folofola. He ʻoku ne tuku mai ʻa ʻene folofola, pea hoko ai ke tau ʻā. Hoko ai ke tau māmangia. He ko e koto poʻuli pē ʻa ʻetau moʻui. Mālō pē siʻi ngāue ʻa e kau ʻāngelo. Ka ko hono moʻoni, naʻa nau kei tatali kotoa pē ki he nima ko ia ʻo e fakalaloa ko Sīsū Kalaisi. ʻI he veesi ko eni ko hono 4, ʻoku ʻi ai e meʻa mālie ke tau fakatokangaʻi. ʻOku talamai ʻe he veesi hono 4, pea ʻoku fuʻu hulu atu ʻa e huafa kuo tō moʻona ʻi he kau ʻāngelo. Ko e ʻuhinga ia ʻene makehe ange, ʻene toe māʻolunga ange he kau ʻāngelo. Ko e ʻuhinga ko e hulu atu e ngaahi fuʻu huafa kuo tō moʻona. He ʻoku talamai heni ʻi he fakakaukau ko ia, lava ke tau maʻu ai ʻa e ʻuluaki ʻuhinga ʻo e makehe atu ʻa Sīsū Kalaisi pea mei he kau ʻāngelo. Makatuʻunga pē ia ʻi hono huafa. He ʻoku talamai ʻe he veesi ko ē ʻo e ʻaho ko eni, ʻuluaki pē ko hono huafa. He ko e huafa māʻolunga taha ko ia ʻo Sīsū, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻene māʻolunga ʻi he meʻa kotoa pē ʻi māmani ko eni, kae pehē foki ki he meʻa kotoa pē ʻi he langi. ʻUhinga pē ko hono huafa. Mahuʻinga foki hotau ngaahi hingoa. He ʻoku hanga ʻe hotau ngaahi hingoa ʻo fakamatalaʻi ʻa e ʻulungaanga ʻo e tokotaha ko ia ʻoku fakahingoa ʻaki ha foʻi hingoa. ʻO hangē ko ia ko Sīsū Kalaisi, ko hono ngaahi huafa ʻoku nau fakamatalaʻi hono ʻuhinga ʻene moʻui, hono natula, hono ʻulungaanga kae pehē foki ki heʻene tōʻonga moʻui. Pea ʻi he folofola ʻoku lahi fau e ngaahi huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku mālie e huafa ʻo Sīsū ʻoku talanoa ki ai e tohi ko ia Fakahā. Ki hono ngaahi huafa māʻolunga ʻe niʻihi, ʻo hangē ko eni, Ko Sīsū Kalaisi ko e angatonu pea mo moʻoni. ʻOku ʻikai ke loi ʻa Sīsū, pea ʻikai ke fai angahala, he ko e angatonu ia pea mo moʻoni. Talamai Fakaava 19 veesi 11: Pea ne u mamata kuo matoʻo ʻa e langi, pea vakai, ko e hoosi hinehina, pea ko ia naʻa ne heka ai naʻe ui ko Angatonu mo Moʻoni. Pea ʻoku ne fai ʻa e fakamaau pea mo e tau ʻi he māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga ia ʻo Sīsū. Ko e ʻuhinga ia ʻene angatonu pea mo moʻoni. He ko ia ʻoku ne fai ʻa e fakamaau. Pea ko ʻene lao ki heʻene fakamaau ko ʻene māʻoniʻoni pea mo ʻene haohaoa. Ko e huafa māʻolunga ʻe taha ʻo Sīsū. Ko Angatonu pea mo Moʻoni. ʻIkai ke ngata ai, toe talamai pē ʻe he tohi ʻa Fakahā, ko ha pulupulu kuo unu he toto, pea ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Ko Sīsū ia. Ko Sīsū Kalaisi ko e pulupulu kuo unu he toto, pea ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e mahuʻinga ia ʻo Sīsū. Ko hono huafa ia. Fakahā vahe 19 veesi 13: Pea naʻe kofu ʻaki ia ʻa e pulupulu kuo unu ʻi he toto. Pea ʻoku ui ʻa hono huafa ko e Folofola ʻa e ʻOtua. Ka naʻe mahino kapau te tau hanga ʻo sio ʻi he lave ko eni ʻa Sione tohi ʻa Fakahā, tā ko Sīsū ʻoku tau ʻiloʻi ʻoku lave pē kia Sione ʻi heʻene ʻipiseli, ko Folofola ia, ko Folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku hanga ʻe Sione ʻo toe ʻomai mo extend ange ʻa e reality, kae pehē ki he integrity mo e essence ko ia ʻo Sīsū, ʻo ne fakamatalaʻi mai ʻia Fakahā vahe 19 veesi 13. Ko e pulupulu ia kuo unu ʻi he toto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ko e pulupulu ko ia ko hono taʻataʻa ia ʻoku lava ai ke fufulu ai ʻetau moʻui, ke tau maʻu ai ʻa hono huafa mo hono ʻulungaanga ko ia ko Angatonu pea mo Moʻoni. ʻOku lave ki ai Fakahā vahe 19, veesi 11. Ko e ʻuhinga ʻetau angatonu, mo ʻetau maʻu ʻa e moʻoni, ko e ʻuhinga pē ko e pulupulu kuo unu he toto. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko Sīsū Kalaisi ia. Ko e ʻuhinga ia ʻene pekia. ʻIkai ke ngata ai, ko Sīsū ko e Tuʻi ia ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Māʻolunga taha ia ko e pule aoniu. He ko e ʻuhinga ia ʻo e tuʻi, ʻoku pule aoniu ʻi hono puleʻanga. Pea ko Sīsū ia, ko ia e Tuʻi ʻoku pule ʻi he ngaahi tuʻi, pea pule aoniu ʻi he puleʻanga kotoa pē. ʻIkai ke ngata pē ʻi he ngaahi meʻa hā mai, kae pehē ki he ngaahi meʻa taʻehāmai. ʻOku ne puleʻi ʻa e ʻunivēsi mo e nāunau kotoa pē ʻo e ʻunivēsi. Pea ko e ʻEiki ia ʻo e ngaahi ʻeiki. Lahi fau e taimi ʻoku tau fie ʻeiki, ka ʻoku talamai heni, ko hai ʻe toe ʻeiki hake ʻia Sīsū, he ko e ʻEiki ia ʻo e ngaahi ʻeiki. Fakahā vahe 19 veesi 16: Pea ʻoku ʻi hono pulupulu pea mo hono tenga ʻa e hingoa kuo tohi, Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e kofu ia ʻo Sīsū, ko hono teunga ia. Ko hono pulupulu ia. Pea ko e leipolo ko ia ʻoku tohi ʻi hono pulupulu, Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku tau maheni foki kapau te tau tui ha pulupulu, pea lava ke ʻiloʻi ai hotau lāngilangiʻia ha tohi, pe ko ha fuʻu fakatātā. ʻI he pulupulu ko ia. Ko e pulupulu ko eni ʻo Kalaisi Sīsū, ko e hingoa ʻoku tohi ai, Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ke mahino ʻoku hilio ia ʻi ha toe tuʻi he māmani ko eni, ʻoku hilio ia ʻi ha toe ʻeiki ʻi he māmani ko eni. ʻA e mahuʻinga ko ia, ʻuhinga ʻo e huafa ʻo Kalaisi, ko e makatuʻunga ia ʻene māʻolunga ʻi he kau ʻāngelo. Makatuʻunga ʻene māʻolunga ʻiate koe mo au, ʻi he meʻa kotoa pē ʻi māmani ko eni. Pea ko e ngaahi hingoa ko eni, pe ko e huafa ko eni ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku māʻolunga ia ʻi he hingoa ʻo e kau ʻāngelo. Māʻolunga ia ʻia Kepaleli. Māʻolunga ia ʻia Maikolo, pe ko hai ha ʻāngelo. He ko hono ʻuhinga ko hono huafa ko Taʻengata, pea taʻengata ʻa hono huafa. Ko e toe fakakaukau ia ʻoku ʻomai he veesi ko eni ko hono 4. ʻA e makehe atu ʻa e huafa ʻo e ʻAlo. Makehe ange ia, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke toe fakatataua ai ʻa Sīsū ki ha toe meʻa. He ʻoku hilio ia ʻi he meʻa kotoa pē he ʻunivēsi ko eni, he ko ia ʻoku pule ki he ʻunivēsi. Kae pehē foki, ʻoku toe hilio ia ʻi langi taupotu. He ko ia ia ʻoku mahino ʻoku ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻI he veesi ko ia ko hono 5, fakaʻamu pē ke tau hoko atu ki ai. ʻA ia ʻoku pehē mai, ʻi he veesi 4 ki he veesi 5, ʻoku pehē mai, kuo ne hoko fuʻu māʻolunga ʻi he kau ʻāngelo, ke hoa mo e fuʻu hulu atu ʻo e huafa kuo tō moʻona ʻi honautolu. Naʻa tau toki lave ki he ngaahi huafa ko ia. Ko e huafa pē ʻe tolu naʻa ku lave atu ki ai. Ka ʻi he folofola ʻoku fele ʻa e ngaahi huafa ʻo Kalaisi. He ko hai ʻi he kau ʻāngelo ne folofola ki ai ʻi ha taimi ʻo pehē, ko hoku ʻAlo koe, kuo u fakatupu koe he ʻaho ni? Mo ne toe folofola, te u nofo au ko ʻene Tamai, pea nofo ia ko hoku foha. ʻI he liliu ko ia ʻa Uesi ʻoku pehē mai, pea kuo māʻolunga lahi ʻa Sīsū ʻi he kau ʻāngelo. Pea ko e meʻa ʻi heʻene maʻu totonu ʻa e huafa lelei lahi ʻiate kinautolu. He naʻe pehē ʻe ia ʻanefē ki ha ʻāngelo, ko hoku ʻAlo koe, kuo u fakatupu koe ʻi he ʻaho ko eni. Pea ne toe pehē, te u hoko au ko e Tamai kiate koe, pea hoko ia ko e ʻAlo kiate au. Teʻeki ke ʻi ai ha toe ʻāngelo ia pe ko ha taha ʻe lea ʻAlo, pe ʻe ui ʻe he ʻOtua ko hono ʻAlo. Ngata pē ʻia Sīsū. Tau fakatokangaʻi pē mei he veesi ʻuluaki ki he veesi 4. ʻOku ne ʻomai ai ʻa e māʻolunga taha ʻo Sīsū, ʻuluaki ʻi he kau mātuʻa, ko hono ua ʻi he kau palōfita, ko hono tolu ʻi natula. Pea ʻoku kei folofola mai pē ʻa e ʻOtua mo ʻomai ʻa ʻene pōpoaki ʻofa ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻoku tau hoko atu pē ʻi he veesi ko eni ko hono 5. ʻA e fakafehoanaki ko ia ʻo Sīsū Kalaisi pea mo e kau ʻāngelo, pea ʻoku toe fakamahino mai ʻe he ʻOtua ʻa e tuʻunga ʻo Sīsū ʻoku makehe atu pē ʻa Kalaisi ia ʻi ha toe taha ʻi māmani pea mo langi. Ko ena ʻoku tau aʻu mai eni ki he folofola mai ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻAlo. Pea ko e ʻomai ai pē ʻa ʻene pōpoaki ʻofa kiate koe pea mo au ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku talamai he veesi ko eni ko hono 5, ʻa e toe fakaongo mai he ʻOtua ʻa e ngaahi folofola ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻo felāveʻi mo Sīsū Kalaisi, Ko ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea naʻe ʻi he kamataʻanga pē ʻa Sīsū ia, ʻo hangē pē ko e kamata ʻo e veesi ʻuluaki. Talamai, naʻe folofola ʻa Sihova kia Tēvita, lave ki ai Saame 2 veesi 7. Ko e faʻahinga fakatātā fakahikihiki mai ʻo Sīsū, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e fakamahino naʻe ʻi muʻa pē ia hono fakamahinoʻi mai ʻa e hiliō ʻa Sīsū, pea mo hono tālangaʻi mei muʻa, fakamelomeloʻi mei muʻa, mei he kamataʻanga ʻa Sīsū. Pea toki hoko mai ʻo tangata ʻi he Fuakava Foʻou. Ka ʻi he Fuakava Motuʻa naʻa nau lave pē nautolu ia mo fakamatalaʻi ko Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Saame 22 veesi 7 pehē mai he Pēteliake, pea te u fakahā ʻa e tuʻutuʻuni. Naʻe pehē ʻe Sihova kiate au, ko hoku ʻAlo koe, kuo fakatupu koe ʻi he ʻaho ko eni. Ko e lea ia ʻa e Pēteliake. Ko hoku ʻAlo koe, kuo fakatupu koe ʻi he ʻaho ko eni. Neongo ko ha lea ia kia Tēvita, ka ʻoku fakakakato ia ʻe Sīsū ʻa e lea ko eni. Ko e fakamatala mo fakamahino mai kiate koe mo au, talu hono tala mei muʻa ʻoku taha ʻānoa pē ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻOku taha ʻānoa pē ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e tokotaha ia ʻoku hōifua ki ai. Pea ʻoku toe lave pē ki ai mo poupou ki ai ʻa Ngāue vahe 13 veesi 33. ʻOku tokotaha pē ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Talamai he Ngāue vahe 13 veesi 33, ko ia kuo fakamoʻoni ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ko ʻenau fānau, ʻi heʻene toe fokotuʻu ʻa Sīsū, ʻo hangē ko ia kuo tohi ʻi hono ua ʻo e Saame. Ko hoku ʻAlo koe, kuo fakatupu koe ʻi he ʻaho ko eni. Kupuʻi lea tatau ne ngāueʻaki ʻe he Pēteliake Saame 2 veesi 7, toe ngāueʻaki pē ʻi he tohi ko ia ʻa Ngāue, veesi 13 mo e veesi 33. Vahe 13 veesi 33. Ke fakamahino naʻe ʻikai ke toki fai pē ha toki tala hake ʻo Sīsū he Fuakava Foʻou. ʻIkai, ka naʻe fai hono tālangaʻi pea mo hono teuaki mei muʻa pē ia ʻi he kamataʻanga. Pea toki fakakakato pē ia ʻi heʻene hoko ko e kakano, hoko ko e tangata ʻa Folofola ʻi he Fuakava Foʻou. ʻI he Fuakava Motuʻa kuo teʻeki ke ui ʻe he ʻOtua pe te ne hanga ʻo ui ʻAlo tuʻo taha ki he kau ʻāngelo. Mole ke mamaʻo. ʻOku ʻi ai pē faʻa ui ʻe he ʻOtua ha ngaahi potu folofola. Hangē ko e potu folofola ko ena Sēnesi vahe 6 veesi 2 mo e 4 kia Siope vahe ʻuluaki veesi 6. Kae pehē foki kia vahe 2 Siope veesi ʻuluaki. ʻOku faʻa ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ʻene ui ʻa e kau ʻāngelo ko hono ngaahi foha ʻo e ʻOtua. ʻO ʻuhinga ia ki he tokolahi ʻo e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. Ka ko hono moʻoni, ʻoku teʻeki pē ke folofola ʻa e ʻOtua ia ki ha foʻi tokotaha ʻi he hisitōlia ko ia ʻo e folofola pea mo e lotu faka-Kalisitiane, ʻo toe ui ʻAlo ki he tokotaha ko ia. Ngata pē ʻia Sīsū. Pea ko e ʻuhinga ia ki he toe foʻi tokotaha pea mo e fakamahino mai ko eni ʻe he ʻOtua ʻo pehē, ko hoku ʻAlo koe. Ngata pē ʻia Sīsū Kalaisi Pea kuo haʻi mai ʻaki ia ʻa e fakangatangata lea ko eni. Ko e kupuʻi lea ʻoku ngāue lahi ʻaki he Saame ʻa Tēvita. ʻA e kupuʻi lea ko eni. Ko hoku. ʻOku ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ke fakatataua. ʻOku ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ke toe tatau pea mo Sīsū. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ʻoku ne maʻu ʻa e tuʻunga ʻo e ʻAlo tofu pē taha. Ngata pē ʻa Sīsū. Ko hoku ʻAlo koe, ʻoku ou hōifua ki ai. Tokotaha pē. Ngāueʻaki ʻe Tēvita he Saame 23, kupuʻi lea tatau pē. Ko hoku tauhi ʻa Sihova. Kia Tēvita ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni. ʻOku tokotaha pē hono tauhi. Ko ʻene falala, mo ʻene tui, pea mo e moʻoni kotoa ʻoku muimui ki ai mo ʻene moʻui ko Sihova pē. He ʻoku mālie ʻaupito e foʻi lea ko eni ʻa e hoku, pe ko hoku. ʻOku toe ʻuhinga pē ia ki hono toe fakalea mai ko ia ʻe he ʻOtua ʻa e foʻi lea ko eni tofu pē ʻe taha. Pea tā neʻineʻi ke ui ʻaki pē ia ʻa Sīsū ko hono ʻAlo tofu pē taha. Pea naʻe talaki mai pē ʻe Sāmiuela ʻa e fakakaukau tatau pē ko eni. Pea mei muʻa, pea mei he Fuakava Motuʻa. ʻI he 2 Sāmiuela vahe 7 veesi 14. Pea ʻoku toe folofola peheni ʻa e ʻOtua, te u ʻiate ia ko e Tamai, pea ko hoku Foha ia. Pea kapau te ne fai ha kovi, te u tautea ʻaki ia ʻa e meʻa tā ʻa e tangata, pea mo e ngaahi tā ʻa e fānau ʻa e tangata. Ko ha fakahā kei mamaʻo ʻo Sīsū kia Tēvita. ʻA e fakamahino teʻeki ke ui ʻAlo ʻa e ʻOtua ʻi ha taha. Pea neongo ʻe fakahoko mai ʻia Tēvita ʻa e ngaahi folofola, ka ko e fakahelikaki mai pē ia ʻo e meʻa moʻoni. He ko e Fuakava Motuʻa ko e ʻata pē ia ʻo e meʻa moʻoni ko Sīsū. Tuhu kotoa kia Sīsū. The real thing ko Sīsū. Pea ko e Fuakava Motuʻa ʻoku hangē ko e lave ko eni ʻa e Saame ʻa Tēvita. Fekauʻaki pea mo ko hoku ʻAlo koe kuo u fili ʻi he ʻaho ni. Kuo u ngaohi ʻi he ʻaho ni, kuo u fakatupu ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga pē ia, ko e foʻi ʻata pē ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e shadow pē ʻo Sīsū Kalaisi. ʻI heʻetau aʻu mai ki he Fuakava Foʻou, ʻoku tau fakatokangaʻi ai ʻa e kakato ko ia ʻo e ngaahi meʻa ko ia, pe ko e ngaahi ʻata ko ia ʻo Sīsū, fekauʻaki mo e lea ʻAlo, ʻi hono fakakakato mai ko ia ʻa e fakakaukau ʻo e Fuakava Motuʻa ki he Fuakava Foʻou. ʻI he Fuakava Foʻou ʻoku toe mahino ai ʻa e toutou fakamoʻoni ko Sīsū Kalaisi pē ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ko e tala ena ʻe fakaongo mai ʻi he leʻo ʻo hono papitaiso ʻi Sioatani, ko hoku ʻAlo pele koe, he ko koe kuo u hōifua ki ai. Lave ki ai ʻa Maʻake vahe 1 veesi 11, pehē foki ʻa Luke vahe 3 veesi 22. Pea maliu hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate ia, ʻo hangē ko e sino ʻo e lupe, pea hoko mai mo e leʻo pē mei langi, ʻo pehē, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga koe, ʻoku ou hōifua kiate koe. Ko e fakalāngilangi pē mo e fakamahino e tuʻunga ʻo Sīsū ʻi he langi kae pehē foki ki he māmani ko eni. He ko Sīsū ko e Mīsaia ia. Pea ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ke tau ʻilo, ko Sīsū Kalaisi ko ia ko e Fakamoʻui ia pe ko e Mīsaia ʻa e ʻOtua. Naʻe kikiteʻi mei he Fuakava Motuʻa. Ko e Mīsaia ia. Pea ko e ʻAlo tofu pē ia ʻe taha ʻo e ʻOtua naʻe fakatupu. Pea kapau leva ko Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, pea ko ia ʻa e ʻOtua, pea mo e ʻEiki, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau tui falala pea mo pīkitai ki ai. Pea ke tau talangofua kakato ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. He ko hotau maamaʻanga ia. Ko ʻene ngaahi tuʻutuʻuni ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Ko e tūhulu ia ki hotau hala. Ko e akonaki ia ki heʻetau moʻui. Ko e faiako ia ki heʻetau moʻui. Ko e kāpasa folau ia ki heʻetau moʻui. Ko Sīsū pē. Sione vahe 3 veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki ai hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻI Sione vahe 3 veesi 16, ʻoku ngāue mai ʻaki ʻe he ʻOtua e foʻi lea ko eni, naʻe fakatupu. Pea ʻoku ʻomai he kupuʻi lea ko eni naʻe fakatupu ha fakapapauʻi mai ʻoku taha pē ʻa e ʻAlo naʻe fakatupu, ʻikai ke toe ua. Pea ʻoku ngāue ʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e past tense ia, naʻe fakatupu. Mahino kuo kakato. Mahino he ʻikai ke toe ʻi ai ha fakatupu pehē. He ʻoku taha pē ʻa e ʻAlo. Pea mahuʻinga ia e lea ko eni ngāue mai ʻaki ʻe he ʻEiki, naʻe fakatupu. Matamata ko e tuʻu ia ʻa e naʻe heni, ko e fakaʻilonga mai ʻo e ʻikai ke toe ʻi ai hano tatau. ʻIkai ke toe ʻi ai hano kopi. Pea ko e fakamahino mai ʻo e haohaoa kakato, pea mei he taimi naʻe fakatupu ai, ʻoku kei pehē ai pē ʻo aʻu mai ki he lolotonga ni, kae pehē ai pē ki he kahaʻu, kae pehē ai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻUhinga ia mo e mahuʻinga e kupuʻi lea naʻe fakatupu. Mahuʻinga ʻo Sīsū Kalaisi. He ʻoku toe hanga ʻe he kiʻi kupuʻi lea ko eni ʻo poleʻi kitautolu, he kupuʻi lea ko eni naʻe fakatupu. ʻA e tolonga mai mo ʻikai ke toe ʻi ai hano ngataʻanga ʻo e tuʻunga fakatupu ʻo Kalaisi kiate kitautolu. Pea ʻikai ke toe lava ha taha he ʻunivēsi ko eni ke ne toe liliu ʻa e foʻi tuʻunga ko ia ʻo Sīsū. He kuo silaʻi pea mo hono tanupou fakalaumālie talu pē mei ʻitāniti. Ke ne kei maʻu ai pē tuʻunga ko eni, pea kuo hoko ia kuo haohaoa ʻo taʻengata he naʻe fakatupu. Ko e ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Pea kapau ʻoku fakamoʻoni ʻa e ʻOtua fekauʻaki pea mo Sīsū ʻo ne talamai, ko hoku ʻAlo tofu pē eni ʻe taha naʻa ku fakatupu. Pea mahino ko e silaʻi taʻengata ia, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hano toe liliu he tuʻunga ia ʻo Sīsū. Pea ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi, neongo ʻetau talangataʻa ki he ngaahi ngāue kotoa pē mo e tuʻutuʻuni ʻa Sīsū, ka ʻoku ʻikai ke teitei liliu ʻa e tuʻunga ia ʻo e moʻoni ʻo e folofola. Pea ʻikai ke toe liliu ʻa e fakakakato ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e moʻoni pea mo angatonu. He ko e ʻOtua ko e moʻoni mo angatonu. Pea taimi lahi ʻoku tau pehē te tau fakatolotoloi pē, ʻikai. Ko e haʻu ia ʻa mate, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakatolotoloi ia. Pea ʻoku lave ʻa e tohi ʻa Ngāue ki he meʻa ko eni. He kuo silaʻi pea mei langi ʻa Sīsū ia. Ko hoku ʻAlo koe kuo fakatupu, pea kuo fakatupu koe he ʻaho ko eni. Silaʻi ia mei langi. ʻA e kupuʻi lea ko eni, ko hoku ʻAlo koe, kuo u fakatupu koe ʻi he ʻaho ko eni. Naʻe lava pē ki ai e Saame 2 ʻa Tēvita. ʻI he Ngāue vahe 13 veesi 33. Ko ia kuo fakamoʻoni ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ko ʻenau fānau, ʻi heʻene toe fokotuʻu ʻa Sīsū, ʻo hangē ko ia kuo tohi ʻi hono ua ʻo e Saame: Ko hoku ʻAlo koe, kuo u fakatupu koe ʻi he ʻaho ko eni. Ko e fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga hono fakatupu ʻo Sīsū? Fakatatau ki he veesi ko eni ʻo Ngāue vahe 13 veesi 22. Fakatokangaʻi ʻi hono ngāue mai ʻaki ʻe he ʻaposetolo ʻa e fakalea ko eni, ʻoku ne ʻomai pē mo e kupuʻi lea ko eni: Ko ia kuo fakamoʻoni ʻe he ʻOtua kiate kinautolu ko ʻenau fānau. Ngāue mai ʻaki ʻe he ʻaposetolo ʻa e kupuʻi lea ko eni ko ʻenau fānau. Pea matamata ʻoku tuhu ia ki ha kakai ʻa e tēvolo, pe ko e kau angahala. Ka ko ena kuo hoko mai ʻa hono fakatupu ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, talamai he veesi ʻo Ngāue 13 veesi 33, kuo u fakatupu koe ʻi he ʻaho ko eni. Ko ha ʻamanakiʻanga ia ke tau foki ai ʻo hoko ko ʻene fānau. Pea ʻoku ngāue ʻaki e present tense, ʻoku kei ʻatā pea ʻikai ke liliu ʻa e tuʻunga fakatupu ʻa Sīsū. Kae pehē foki ki hono tuʻunga ʻaloʻofa mo e moʻoni kiate koe mo au. He ʻoku tau hoko kotoa pē ko e fānau ʻa e tēvolo, ko ʻenau fānau. Pule kiate kitautolu ʻa e fakapoʻuli pea mo e poʻuli. Ki he taimi ʻoku tau haʻu ai ʻo mahinoʻi kuo fakatupu ʻa Sīsū, pea ʻoku kei hoko ʻa e fakatupu ia ko ia, neongo kuo ʻosi ʻa e fakatupu ʻo Kalaisi, ka ko e fakatupu ko ē ʻoku talamai, kuo fakatupu koe he ʻaho ko eni. Pea ʻoku tolonga taʻengata ʻa e tuʻunga ʻo Sīsū ko ia. Ko e ʻamanakiʻanga mo e makatuʻunga mo e kaveinga ko ia mahuʻinga ʻetau tali ʻa Sīsū ʻi he ʻaho ko eni, ʻaho ni. Kapau ʻoku teʻeki ke tau fai e laka ko ia, ʻe lava ke tau hoko ko ʻene fānau. ʻI he tohi ko ia ʻa e Fakatupu ʻo Sēnesi, ko e toki mahuʻinga mālie ʻo e Fakatupu, he hoko mai ʻa maama. Pea ko e talanoa tatau ai pē ia, ko e toki folofola mai pē ʻa e ʻOtua, pea toki hoko ʻa e moʻui ki he loloto, pea mo e fakapoʻuli ʻo e fonua. ʻIo, ko e meʻa tatau pē ia ʻoku lave mai ki ai e veesi ko eni ʻa Ngāue vahe 13 veesi 33. Kapau pē naʻe ʻikai hono fakatupu ʻo Sīsū, hono fakatupu koe ʻi he ʻaho ko eni, ʻa e ʻAlo koe ko Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea tā ʻoku tau kei fakapoʻuli pē, pea ʻoku tau kei hoko pē ko ʻenau fānau, fānau ʻa e tēvolo. Pea fakafetaʻi kuo tau hoko ko ʻene fānau. Makatuʻunga pē ʻia Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea ʻoku malava leva ai ke tau hoko ko ʻene fānau, ke tau ui ʻApā Tamai ai ki he ʻOtua. He kuo tau hoko kotoa pē ʻo ʻea fakataha pea mo Kalaisi. Mahuʻinga ia ʻetau talangofua kakato ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. He ko hono moʻoni ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia te ne toe māʻolunga ange. He ko eni ʻoku talamai, pea ʻoku talaloto moʻoni mai pē ki ai ʻa e ʻOtua, ʻoku taha pē. Ko hoku ʻAlo koe, pea kuo u fakatupu koe ʻi he ʻaho ko eni. Ko e pōpoaki ʻofa kiate koe mo au, kapau teʻeki ke ta tali ʻa Kalaisi, ʻoku fiemaʻu pē ia ke ta fai leva ʻi he ʻaho ko eni. Ko ʻaneafi kuo ʻalu, he ʻikai ke toe foki mai. Tokanga taha pē ʻOtua ki ho tōʻonga moʻui ʻi he ʻaho ko eni. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻikai ke tau kehekehe ʻa e tangata ʻo e ʻaneafi, mo e tangata ʻo e ʻaho ko eni, mo e tangata ʻapongipongi. Ka ʻoku talamai ʻe he ʻOtua, right now, ʻi he ʻaho ko eni ʻoku ʻi heni ʻa hono ʻAlo tofu pē tā, kuo fakatupu ia ʻi he ʻaho ko eni. Ko e makatuʻunga ia ʻa e fiemaʻu ʻe he ʻOtua ʻeta tōʻonga moʻui, pe ʻoku moʻoni ʻeta tauhi ki ai ʻi he ʻaho ko eni. Ko ʻapongipongi ia ʻoku ʻikai ke pau. Kuo ʻosi mavahe ʻaneafi ia, ka ʻoku tokanga makehe ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui he ʻaho ko eni, he ka hoko mai ʻene toe foki mai, ʻi he momeniti ka hoko mai. Ko e fehuʻi, kuo ke hoko ko ʻene fānau, pe ʻoku ke kei nofo pē koe ia ʻi he tuʻunga ko ia ko ʻenau fānau? Tāpuekina mo e ʻEiki. Ko e ngata ia e kiʻi vahevahe mei he veesi 4 ki he veesi 5, Hepelū vahe 1. Tau toki hoko atu ki he veesi ko hono 6. ʻĒmeni.